Tamo bai bo kotor sorokjak? Abo nok nairok liya ta kirimani bagwi. Light bo off khaijak hwnkhe ba. Oh. Salo da, abo salo da gotona? 5:30 o. 5:30 o. Oh, mai rok chakhna bwla bo ani dibor ni. Norok bai pal chaya diba mai rok? Hostel sofa rok thik mote rw. Hostel sofa ni kaphang. Aboni bagwi to borok ongkhorwi amtwi rok wng tong mano. Hostel sofa ni bumung tamo? Belai no kha khamo, tamni himale chwng tini achomsa kaisa information mankha. Agulini kwcharono kaisa hostel tongmani Doctor B R Ambedkar ni mungtwi. O hostel o chini Tiprasa students tei SC student bo tongwi porimani. Chwng je khwnamani oro chini Tiprasa student 113 jon ST student tongo hwnwi chwng koktwma mankha. Phiyaba khoroksa student, mwnai, chini mwnai khoroksa class 11 pori tongmani, bo tini o jaga o hostel o suicide khaikha hwnwi chwng koktwma manmani. Bo class 11 pori tongo, actually bongni exam paijak, school bo kwrwi, phiyaba bo school dress kanwi no hostel ni nokhorkha, phataro thangmani bini Aadhaar card link khaina hwnwi. Hostel ni bo, phatarni bo hostel o bo kiphilkha, 3:05 digi rogo bo hostel kiphilkha na. Kiphilmani yagulo bo bini room o ya, bo tei kaisa room o thangwi bo suicide khaikha. Hwnkhe chwng o jaga o chini kwbangma department ni borok tongmani, borok bai o jaga borok CCTV check khailaikha. Hwnkhe chwng bo bong logi tongwi CCTV nailaikha. Hwnkhe a jaga nukjakha je bo je room o hapkha, kaisa dwkhwi twlangwi room o hapmani. Hwnkhe a room tei bo dwkhwi twlangwi hapkha, hapmani pore teisa nokhorwi teisa hapkha, pore tei nokhorliya. Erpore oroni students rok thangwi bono khachijak mankha hinwi chwng khwnao. Hwnkhe pore oroni warden song phungo police station o inform khaikha, phailaikha. Kok hwnkha hwnkhe hostel kaisa kotorma aguli hai kwcharo hostel kaisa choli tongo. Ah jaga bo prai 213 hai students o jaga pori tongo. Mane hostel warden ni full responsibility omo bini nijini bwsa hani bo borokno nijini bwsano naitwino bongno nainani dorkar. Government phasingtwi bwtwi facility man manya bo borok jodi government phasingtwi kunu facility jodi bongni osubida tongkhe borok government no report rinani dorkar. Phiya ba chwng tini oro hai chwng tini je nukha hostel super ni fully gafiloti tongo o jaga o. Students rokno kaham khe twi dunna ringya. Bongni hostel o mobile allow kwrwi. Phiya ba hostel ni students rokni yago tini a je chini mwnai khoroksa thwimani bini yago chwng video o mobile nukha, bini cell phone. So omo hostel super ni daityo tongmani bo student yago mobile tong kwrwi, bo student depression o kwlai tong, jodi student depression kwlai tong khe bono aswk riwi buji riwi tamo problem tong khwnanani bini dorkar tongmani. Tamni hinkhe student khoroksani langma chokha manino chwng chini hani athukiri khoroksa kwbangma hai ma tongo. Tamni hinmale chwng sai mano chini aguli hai o jaga o kwbangma chini students rok buma bupha bai hachal tongwi porina phaijago. Omo hai porina haima jora o chwng kwbangma baksa langma chomani chwng kok tong mano. Omo hai gotona o hai, omo hai aguli hai area o gotona wngwi thangkha. So omo chwng ang chini organization phasingtwi omono chini students rokno message rwna muchungo. Chwng aguli o ba kwbangma jaga o hostel o tongwi porina thango buma bupha bai chwng hachal thangwi ma phani maya, ma phani yakni chamungno chwng ma chaya karwi chwng tongwi chai pori tongjago ba. Chini imang chwngno chini ma pha tangwi hostel tongwi porna rohor, chwngno borok wngdi hinwi, chini thinangno chati swnamdi hinwi, dophani aitorma wngdi hinwi chwngno swnam rohorma ba. Chwng porina thango kaham khe poriwi chini ma phani mungno kuchuk saka tisawano, tei society ni mungno kuchuk saka tisawano hinwi khao puitu tongwi porina wngthun. Tai ang omo kobokna muchungo chini hostel ni authority no je omo hai gotona o hostel o wngwi thangkha, jate bwskang salo omo hai gotona ta wngthun, tei hostel super ni o jaga gafiloti tongo, department omo investigate khaiwi proyojone hostel super no oroni suspend khainani dorkar hinwi ang chwng kha khlai. Hambai.